Duit banyak motornya ngebul. Motor itu wasiat ya, itu wasiat. Cuman 300 masa lu itu mah cuman sebentaran doang Tapi ngebul-ngebul nyampe babelan ya, nyampe babelan. Nyampe babelan. Enggak nyampe babelan. Sur patu doang apa ya? Lagi provokakan kan. Mama nganterin ke pasar Baja. Bok, ini berani kawin lagi ya? Lu berani gak kawin lagi? Berani enggaknya. Saya masih sayang istri saya, Pak. Wah, Mantap. sayang apa takut? Bukan, saya masih sayang. Karena kurang tajir, anak dikasih motor 2. Mari ngegas loh. Istrinya itu ponakan Lydia Kandau, makanya dia sayang banget sama dia. Bukan orang Bombay, men. Bukan. Batuk.